no ini dong di baganya joto satung tai wati no ni bising tino kaham ham ya ko tumam thumjagai tong bising no belen pipeline ini sung YTF Central Committee ni bising te kaisa sung vision na jaka beskango sini kotor makai joto district go YTF ni ti kaisa program na thangai tong amna tini ti kaisa program ei sini beskang ni je nahar mo ei sini Greater Tipraland te permanent solutions obnotei basang ini kabang ma kok sa baikya pray around 3-4 hours sentini asal baikya chondromo esini joto gereng jagani joto assembly constituency ni sini waitero phai baro tin jam khaba sa te bubagrani samungno te buskango kaham ke krak tangdani bagai sengjoto kok sa lai bisinti singjoto sumai kami joto klas mana pandaw te tam agenda tong mani sini pandawo agenda ka district wise meet YTF district wise conference nai sini awareness nai sini Greater Tipraland permanent solution ni bisingte sini jaga thayo sini joto assembly constituency ni boro waza phailma nai bas kangni pasya ka bas 17 November ni simi ono koten semester khai pai nai abo dini khoyo ono koti dolai no amake joto district no pai sang last to khoyo pai bini BC election to takphana sing mane ko nugya khoje angmani rok kang ke abno ti rok le nong koksam le bung rok tore tong e sing BC election ti bo sing wan chuza sini main chole ol sing wan jang bas kang sing BC election ti bo sini ti promote ne phajing ti promote patin being ti sini BC election fight kenen bas ready tong abno ti bo sing ke mo all districts sing koksam sini YTM ni BC ti anytime boba grano jefur pana sing logiran bas sing ready tong